Hola, Zamboanga, Philippines y entero mundo. Buenos dias mga kapamilya, kapuso y mga kabarkada. Tayo kita ora si Kilaya Kusi el ampalaya con huevos, amargoso con huevos. El mga ingredientes de suyo, siyempre ampalaya, el huevos, ini kita bicin, el magic sarap, kita bikin de suyo el sibolyon, aos, tomates, itata un poquito topping lego manok, el aceite. Y también aquí de mi sobrina, si Bea, special guest el Aura. Ara, kusiya kita. Una, kalientan kita siyempre el gatong karahay. Si caliente ali, pwede kita pone el aceite. Go. Ahorita una el sibulyon. Después del sibulyon, el agua. Sí, colorea un poquito. Pwede kita poner el tomates. Tapos man-mix lang kita kunili kasi yung pakilaya. Ara, ponía kita el ampalaya, amargoso. Tito, paano pala mawala yung pait ng ampalaya? Ang sikreto dito, kailangan hindi natin haluin ng haluin or lagyan ng asin. Diretso na natin doon. Luto. Ito ang sikreto. Kailangan di natin siya gawin ng mix ng kahit ano na ipuga-puga. Ganito na lang. Pasensya na kayo kasi hindi ako marunong masyado magtagalog. Konti lang. Tapos, i-mix natin konti. Mix ng konti para yung oil at saka yung kwan. Masyado marami yung ampalaya. Maliit yung kwan natin. Tapos, takpan lang natin para maging maluto siya. Takpan natin ha. Para maging pan siya. Malambot-lambot ng konti ang ampalaya. Ngayon, tingnan natin kung maluto na ba yung ampalaya. Okay, luto na yung ampalaya. Lagyan natin ng magic sarap. Saka yung bitchin. Konting asin. Takpan ulit. Tapos, takpan natin. I-mix konti. Konting mix lang. Tapos, lagyan natin yung prito manok na konti lang. Parang topping na lang siya dito. Design. Tapos, takpan natin ulit. Ngayon, lagyan natin yung itlog. Bago ikuha natin i-mix, lagyan natin konting magic sarap, at saka asin konti, at ang bitchin. Tapos, i-mix natin. Tapos takpan natin ulit. Now, ahora, considera tu ampalaya con huevos, el amargoso con huevos, pwede kita paga. Ready kita man-serve. Amoy pa lang, ulam na! Ara, ready ya kita para kumi. Ay, di mio gari cameraman introduce contigo, di mio sobrino si Noli Elnas. And don't forget to subscribe and like and share. At click nyo din yung notification bell para updated kayo sa next video ng tito ko. And bye-bye! Subscribe.